Aloha kākou. A loaʻa iaʻu ʻelua mau makeneki. A hiki iā ʻoe ke ʻike ma kēia ʻaoʻao he ʻiʻo, a ma kēia ʻaoʻao he ʻiʻo ʻole. A pēlā nō ma kēia makeneki nei. No laila, he aha ka hana inā hoʻāʻo wau e, e hoʻopili i ka ʻiʻo i ka ʻiʻo? Okay. ʻAʻole hiki. E hōʻike wau iā ʻoukou, e lele ana kekahi. Okay. Oh, oh no. Ah, oh, huli. Okay. Whew. Makemake loa ka ʻiʻo e pili i ka ʻiʻo ʻole. Okay? E hōʻike wau iā ʻoe. Aia ka ʻiʻo ma lalo o koʻu manamana lima, aia ka ʻiʻo ʻole ma luna. Oh! ʻEā? ʻO ia ka ʻiʻo ʻole ma lalo o kēia a me ka ʻiʻo ma lalo o kēia. A makemake nui e pili, a e hele ana kēlā ʻume ana kekahi i kekahi i loko o koʻu manamana lima. ʻEā? Akā, inā hoʻāʻo wau e hoʻopili i ka ʻiʻo ʻole i ka ʻiʻo ʻole, ʻeā? ʻAʻole hiki. I got it. I got it right there. Right there. Huli. Pēlā nō nā makeneki. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.